Thangdi Shaiman bai shidi O mare shong sinir baidi Siri sitini chini manero Rabja warja warumi manero Lahanga pinjrati sino Khuturuk simpai se khongo Pogwita Thangdi jadu shong Pogwita Thangdi Pogwita Thangdi salai shong Pogwita Thangdi Pogwita Thangdi baya shong Pogwita Thangdi Pogwita Thangdi jadu shong Pogwita Thangdi Maidamani dolkania mai pura mayangku Mai shumani dingi mai chomani baili Ukhomani daborok mai tangmani damra Awan sukmani samromo mai re tamapura Pogwita Thangdi jadu shong Pogwita Thangdi Pogwita Thangdi salai shong Pogwita Thangdi Pogwita Thangdi baya shong Pogwita Thangdi Pogwita Thangdi jadu shong Pogwita Thangdi Raja kho noyong ma jiling ma Okhung poi te dai ma sai ma Obono sini hani kothuma Otabu bo tongkho ke thang lai buma Mukumung chini lai buma Jad kolijal bang mamita musamuro Abo bai se sini sini mo Ganti kharo Suran Matia Binti rang tang regenai risa Abo sini kan mung sumu Bukhuro Pogwita Thangdi Kiting shong Shaiman bai shidi O mare shong sinir baidi Siri sitini manai khnero Bupang wapangni tangjang manero Sokha sing sokano Resami shoro shomamno Pogwita Thangdi jadu shong Pogwita Thangdi Pogwita Thangdi salai shong Pogwita Thangdi Pogwita Thangdi baya shong Pogwita Thangdi Pogwita Thangdi jadu shong Pogwita Thangdi JOTONO bisikitalni hambai tei khulumbai kha जों o kaisa chini siri sitini mani khani te जों kaisa rojak mung rojak laikha hingkai chini mo rojak mungni uddesho hingkai जों chini siri siti chini cultural ba hukumu mukumuni mani khonoi gumajak mani khonoi rongno töyoi ba siniri nani bagoi जों o rojak mungno जों joto pal khai rojak laimani Sini o jaga to sini team rok जों khoro buri singsuo tai khoro ningke sini sar koren ke sini sar Dharmendra ro sopalia
haikunu borokno belai na hambai maya phoro tani bagui hingke chungno jora romani bagui boroga se struggle o video no chungno logi o rokha haike free kha abon bagui borokno hambai abo tabuk norokni support nango norok chuba khese haike norok hamja kese chung chini srai rokno chung o mani rokno chung nugui manai haike chung manja ke tabuk to kobangma mani no bumung bo manbaya haike ba kobangma chini mungbo manbaya abon bagui chung o video ni bisingtui kisa sa jotono no next generation no chini renan bagui chung o video no chung khlai chini o video ni main motive kha o cherai rok no tabuk ni je next generation ni cherai rok bahai kai chini o kamai thamani manoi khanoi rok no chini maya angkai bongno chini nani bongno kai tornani bongno introduce khainani angkai te kaisa kong khangkai jeng obono preserve bo khainani try khainai o cherai rok no tai chini okra chakra ni bisingo bo je 80s 90s rok kamani borobo saimi akongo angke borong no bo chung obo o video ni thutui jeng chini nani saimani nani bagi kai toklai khana angkai asuk no hambai